Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Сиктса вежсьӧмъяс. Татчӧс олысьлӧн пайыс олӧмсӧ бурмӧдӧмын зэв тӧдчана. Регионса общественнӧй палата петкӧдлысьяс зілисны Зеленечын. Туй да сквер. Когда площадь заасфальтируют, здесь будет жителям комфортнее. Удораын «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтас серти выльмӧдісны кык ин. Медводз конюшня. Сейчас во время ремонта лошади немножечко кочуют у нас с одной конюшни на другую. Вӧв спорт республикаса школаын дыр виччысяна лоӧмтор. Кыдзи йӧзкостса вӧзйӧмъяс да грант отсӧгӧн республикаын пӧртчӧны олӧмӧ уджтасъяс национальнӧй проект подулын. Мый вӧчӧма бӧръя воясӧ и мый колӧ на вӧчны? Тайӧ юалӧмъяс видлалісны общественникъяс Зеленеч сиктса водзмӧстчысь войтыркӧд. Сыктывдінын общественнӧй палата нуӧдіс выезднӧй заседание. А медводдза паныдасьлӧмсӧ котыртісны Зеленечын, сы вӧсна мый тані вывті ёна водзмӧстчӧны и чина йӧз, и асьныс олысьяс. Некымын воӧн пӧртӧма олӧмӧ 23 проект. Татьяна Супряткина тӧдмаліс, кыдзи вежсис сиктыс бӧръя кадӧ. Детско-юношескӧй шӧрин — сиктса челядьлӧн радейтана места. Быд сикас кружок, секция, волӧ 500 сайӧ ныв-зонка. Тайӧ вӧвлӧм школалӧн стрӧйба, кыпӧдлісны 40 во сайын. Та вӧсна пыр нин колӧ вӧлі мыйкӧ выльмӧдны. Вежисны ӧшиньяс, дзоньталісны вевт, уджъяс нуӧдісны уна сикас проект тшӧт весьтӧ. Весиг школа дорӧ воан туй асфальтӧн вольсалісны йӧзкостса бюджет сьӧм вылӧ. Сиктса бюджет абу озыр, став выльмӧдчӧм вылӧ сьӧмыс оз тырмы. Со и ӧні администрация дасьтӧ заявка 24-ӧд во вылӧ, мед кыскыны сьӧм йӧзкостса бюджетысь школа кильчӧ дзоньталӧм могысь. С 2018 года на территории сельского поселения 18-ӧд восянь ми пырӧдчам быд сикас уджтасӧ: и карса лӧсьыд гӧгӧртас, и народнӧй бюджет, и сиктъяс сӧвмӧдӧм. Шедӧдам грантъяс, ёртасям гырысь овмӧсъяскӧд, и найӧ отсасьӧны миянлы. Тайӧ миян бюджетлы зэв бур отсӧг. Татшӧм сьӧмыс, мед ыджыд уджъяс нуӧдны, миян, дерт, абу. Школакӧд орччӧн тыр ӧдӧн дзоньталӧны стрӧйба выль амбулатория улӧ. Уджъяс нуӧдӧны социальнӧй ёртасьӧм подулын Зеленечса чипан видзан фабрикакӧд. Во помӧдз мӧвпалӧны эштӧдны, а локтан воын нин восьтыны ӧдзӧсъяс да примитны висьысьясӧс. На сегодняшний день у нас отсутствует педиатр. И еще один терапевт выйдет из декретного отпуска. У нас теперь будет два терапевта. На данный момент один. А если педиатра нет, потом куда У нас фельдшер. Обращаются? Фельдшер ведет прием детского населения. Выль амбулатория дзик сикт шӧрын, а ӧні ковмӧ олысьяслы ветлыны сикт помлань. ФАП-ыс важмис нин, стрӧйбаыслы 50 сайӧ во нин. Жырйыс тані этша, но став колана медицина отсӧгсӧ тані сетӧны. Уджалӧ врач-терапевт, кык стоматолог, фельдшер, восьса процедурнӧй кабинет. Ждем уже все. Это видите, у нас какие коридоры узкие. Никакой, как сказать, нету у нас дистанции. Ну, это как бы санитарные нормы, пожарные нормы сейчас. Да, да, так уже хочется поработать в новой амбулатории. Так, вы фельдшер. Нӧшта дыр виччысяна объект — выль котельнӧй. 10 воысь дырджык сійӧс тані виччысисны. Ӧнія ломтысянін киссян выйын. Та вӧсна быд гожӧм некымын тӧлысь кежлӧ олысьяс кольлісны пӧсь ватӧг. А кыдз восьтасны выль котельнӧй, тайӧ мытшӧд йылысь сиктсаяс пыр жӧ вунӧдчасны. Уджъяс нуӧдӧ «Коми коммунальные технологии» котыр регионса правительстволӧн тшӧктӧм серти. Буретш Зеленечын тані, да, тайӧ петкӧдлӧ, мый нин тані вӧчӧма, и мый буретш татчӧс олысьлӧн пайыс олӧмсӧ бурмӧдӧмын зэв тӧдчана. И такӧд йитӧдӧн ми локтім татчӧ Зеленечӧ, медым налысь опытсӧ, шуам, бурӧн вӧчӧмсӧ петкӧдлыны и мукӧд войтырлы, кодъяс олӧны миян республикаын. Медводз паныдасьлыны татчӧс войтыркӧд, активнӧй войтыркӧд, кодъяс збыльысь висьӧны сьӧлӧмнаныс сиктлӧн аскиа лун вӧсна. Медым видзӧдлыны, кыдзи бурмӧ-ладмӧ тані олӧмыс, мый майшӧдлӧ татчӧс войтырсӧ, и ӧтув ми лӧсьӧдам, шуам, кутшӧмкӧ вӧзйӧмъяс власть кутысьяс дорӧ, медым бырӧдны найӧс майшӧдлана юалӧмъясӧ. Общественникъяс мӧвпалӧны волыны быд районӧ, медым гражданскӧй форумлӧн площадкаясын кыпӧдны став мытшӧдъяс, мый йылысь висьтасьӧны местаясын. Дерт, ӧтпырйӧ венны став юалӧм оз позь, но кывны йӧзӧс да вайӧдны майшӧдлана торсӧ чинаясӧдз позьӧ, и тайӧ общественникъяслӧн медшӧр мог. Татьяна Супряткина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Зеленеч. Меставывсаыс веськӧдлӧм бура отсалӧ сӧвмыны сикт-грездъяслы. Татшӧм кывкӧртӧдъяс вӧчисны ТОС петкӧдлысьяс Луздорын чукӧртчылігӧн. Водзмӧстчысь войтыр паныдасьлісны регионса форум подулын, сёрнитісны 10 воӧн вӧчӧм удж йылысь да индісны мытшӧдъяс, мый колӧ матысса кадӧ венны. Луздорысь миян репортаж. Компания решила, что нам ничего здесь в Ношуле больше не надо, кроме леса, и все здания свои снесли. То есть чистое поле осталось, да, которое сегодня у нас вот было таким пустым. Жители приняли решение, что давайте как-то всё-таки оставим вот память, что здесь был Ношульский леспромхоз. И вот родилась идея сделать Ношульский парк. Тані Ношульса леспромхозлӧн история, сӧвман туй. Тадзи пансис сиктса парк, сэсся воссис челядьлы ворсанін, тренажёрнӧй комплекс. А нӧшта Ношульса водзмӧстчысьяс шуисны кыскыны татчӧ туристъясӧс, лӧсьӧдісны маршрут, грантъяс весьтӧ вӧчалісны быдсикас арт-объектъяс. Именно в этом проекте сложностей не было. Тайӧ проектын нинӧм сьӧкыдыс эз вӧв. Кузнеч ставсӧ лӧсьыда вӧчис, став мыгӧрыс бура артмис. Талун Луздорын 25 ТОС, 10 воӧн пӧртӧма олӧмӧ 92 проект, 34 миллион шайт дон. Почему-то все считают, что ТОС — это благоустройство. Мыйлакӧ ставныс чайтӧны, мый ТОС — тайӧ сӧмын уличьяс выльмӧдӧм. Абу. Тайӧ медводз водзмӧстчысь йӧз, кодъяслы абу веськодь, мый вӧчсьӧ налӧн сикт-грездын. Найӧ окотапырысь кӧсйӧны вӧчны ставсӧ мичаджыкӧн, мед бура овсис. И найӧ ӧтувтчӧны, мед мӧд вылысь венны став мытшӧдъяс, да налӧн ставыс артмӧ. Комиын ставнас 110 ТОС, рытыв-войвылын тайӧ медуна. Всего за 10 лет участники ТОС привлекли. 10 воӧн ТОС-ъяс кыскисны объектъяс лӧсьӧдӧм вылӧ 200 миллион шайт. Коймӧд пайыс таысь федеральнӧй сьӧм. Ми вермам смела шуны: социальнӧй да общественнӧй могъяс кындзи татшӧм уджыс ёна отсалӧ и регионлы сьӧмӧн. Комилысь пример босьтӧны и мукӧд регионъяс, шуам, Ульяновскӧй область. Тані восьтӧмаӧсь 455 ТОС. Уна юалӧм серти донъялӧны миян котыръяслысь удж и дасьӧсь юксьыны асланыс шедӧдӧмъясӧн. У нас замечательная программа «Комфортная среда ТОС». Миян эм зэв бур уджтас «Комфортная среда ТОС». Зэв аслыссикас оз ков нуӧдны аукцион, сьӧмыс веськыда воӧ ТОС-лы, и сэні асьныс нин мӧвпалӧны, кытчӧ видзны сьӧмсӧ. Тайӧ системаыс зэв уникальнӧй. Коми ТОС-ъяс уджалӧны 12 туйвизьӧд. Абу сӧмын улич йӧръяс мичмӧдӧм, но и велӧдӧм, пемӧсъяслы отсӧг и челядьӧс шойччӧдӧм. Задача, которая стоит в ближайшее время. Миян мог — кыскыны уджӧ и ыджыд каръяс: Воркута, Инта, Сыктывкар. Сиктъясын уджыс мунӧ бура, а со каръясын та серти кольччӧны. Медым ТОС-ъяслӧн уджыс нӧшта бурджыка муніс, мӧвпалӧны лӧсьӧдны ресурснӧй шӧрин. Сэні кутасны отсавны чукӧртны колана документъяс грантъяс шедӧдӧм могысь. Кык йӧр да общественнӧй ин пелькӧдісны «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтас серти Удора районын. Дзоньталісны туй и вӧчисны сквер. Ставнас лои видзӧма матӧ 8 миллион шайт. Удораысь водзӧ мунысь репортаж. Керкаӧдз позьӧ ӧні воӧдчыны мытшӧдтӧг. Туйыс вольсалӧма свеж асфальтӧн. Посёлокын таво дзоньталісны кӧкъямыс керка йӧр «Лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын. В рамках комфортной городской среды в этом году. Таво ми вольсалім асфальт куим керка дорӧдз. Тротуаръяс лӧсьӧдім тшӧтш. Вӧлі юкӧма уджъяс вылӧ 756 сюрс шайт, а уна туй сӧвет кадсянь эз на дзоньтавлыны, 40 во гӧгӧр. А Благоевын дзоньталӧны культура керка гӧгӧр туй. Важ асфальтсӧ кисьтісны, дасьтӧны выль веркӧс. Средства выделены на 1 590 000 федеральный и республиканский бюджет. Сьӧмыс юкӧма федеральнӧй да регионса бюджетъясысь 1 500 000. И нӧшта 170 сюрс районса кудйысь содтім. Лоас мича площадь. Ӧд тайӧ олысьяслы зэв тӧдчана места, тані пыр нуӧдлӧны став гажъяс. Усогорскын тшӧтш юкӧм сьӧм мичмӧдісны керка йӧръясын туйяс выльмӧдӧмӧ. Эта программа уже работает не один год. Тайӧ программаыс абу нин медводдза во. Ми пыр пырӧдчам, и став уджыс ас кадӧ вӧчсьӧ. Таво 8 миллион юкӧма Кослан, Благоев, Междуреченск, Усогорсклы. Пӧшти став уджыс эштан выйын. Медгырысь проект, мый таво пӧртӧны олӧмӧ, Косланын творческӧй да литературнӧй гажъяс улӧ площадка. А подув пыдди босьтісны Альберт Ванеевлысь гижӧдъяс. Миллионысь унджык шайт вичмӧдісны республикаса бюджетысь вӧв спорт кузя республикаса школа дзоньталӧм вылӧ. Сьӧмыс мунас медшӧр конюшня выльмӧдӧм вылӧ. Сэні вежисны кӧрт эмбур. Кыдзи чибӧяс олӧны вӧчасигӧн, водзӧ мунысь репортажын. Гора шыяс оз нин повзьӧдлыны татчӧс рӧдтысьясӧс. Матӧ 20 во тренер да волысьяс виччысисны тайӧ дзоньтасьӧм. Но ӧткымын вӧвъяслы ковмис вежны оланін. Сейчас во время ремонта лошади немножечко кочуют у нас с одной конюшни на другую, переходят в разные левады, в свободное время гуляют. Для них это, конечно, небольшой стресс, но они с этим справляются, они к этому привыкают. Они у нас очень воспитанные, умные и всё переносят хорошо. Тані вежисны кӧрт конструкцияяс, найӧ конюшняын йӧръяс пыдди, мед вӧвъясӧс видзны домтӧг. Тадзи пемӧсъяс коллялӧны унджык кад, та вӧсна и босьтчисны вӧчны тайӧс медводз. Данный контракт оценивается в 1,5 миллиона рублей. Благодаря поддержке Министерства физической культуры и спорта Республики Коми и правительству Республики Коми были заменены решётчатые конструкции, как можете наблюдать, а также поменены дверные проёмы с дверями целиком. И в данный момент проводим своими силами ремонт косметических стен. Унджык уджсӧ вӧчӧны ас вынъясӧн, ӧд колӧ и вӧвъяс бӧрся видзӧдны. Территория большая, поголовье у нас тоже достаточно большое, о всех нужно заботиться, территория должна быть в порядке, то есть все санусловия тоже должны мы соблюсти. Таво тані виччысьӧны и вӧвъяс содӧм. Ньӧбисны миян регионлы аслыспӧлӧс пӧрӧда. Ӧні найӧс дасьтӧны тренировкаяс кежлӧ. Тавося юнь 15-ӧд лунӧ тышын погибнитіс миян земляк. Сійӧ олӧмӧ пӧртіс боевӧй могъяс, мездіс ӧтлаын служитысьясӧс. Ксения Мишарина паныдасьліс геройлӧн матыссаяскӧд. Рафик Забитов чужис 1996-ӧд вося август 18-ӧд лунӧ Удора районса Мозындор сиктын. Татчӧ сылӧн рӧдвуж воисны Дагестанысь. Сибыд, мелыда, пыр нюмъя зонка — татшӧмӧн казьтывлӧны сійӧс ёртъяс. Ичӧт дырйи пыр пыдди пуктіс верстьӧясӧс, ёртасис ас арлыдаяскӧд, бура велӧдчис. Рафика я помню как очень добродушного, отзывчивого. Рафикӧс ме казьтывла шань, сибыд да гажа зонкаӧн. Татшӧм йӧз йылысь шуӧны душа компании. Ёртасис ставныскӧд. Рафик вӧлі ыджыд гаж кодь. Коді сійӧс вӧлі вочаалӧ, пыр шуӧ: «Видзӧдӧй, Рафик локтіс». И ставныслӧн пыр вӧлі кыпыд ру. Сыктывкарса кооперативнӧй техникум помалӧм бӧрын 2014-ӧд воын Рафик муніс армияӧ. Недыр кад мысти кырымаліс контракт. Веськаліс Волгоградӧ, лоис лыйсян батальонын механикӧн. Пансис торъя военнӧй операция. Том морт муніс фронтӧ. Уна тӧдӧмлуна да повтӧм сійӧ тшӧкыда мездіс ассьыс доймӧм боевӧй ёртъяссӧ. Убывая в отпуск, у Рафика, и я уверен, что... Ме тӧда, кор сійӧ воліс отпускӧ, некор эз мӧвпав кольччыны тані. Уна тор салдатъяс аддзӧны передӧвӧйын. И став сьӧкыдлун мунӧны ӧтлаын. Налӧн боевӧй ру, чорыд характер. И тайӧ найӧс ышӧдіс мунны водзӧ, отсавны ӧта-мӧдлы. И найӧ пыр дорйисны миянӧс. Неминуча лунӧ салдат командование индӧм серти муніс задание вылӧ мӧд боеч пыдди. Марьинкасянь неылын вӧрӧгӧс босьтігӧн бура ветліс машинаӧн минаяса инӧд. Июнь 15-ӧд лунӧ бӧрсӧ локтігӧн сійӧс суис дрон. Некымын лун мысти салдат локтіс эськӧ гортас, медым гӧтрасьны радейтана анькӧд. В памяти он оставил огромный след. Рафик колис миян паметьын, зіль да бур ёрт, повтӧм боеч, коді пуктіс ыджыд пай чужан му дорйӧм могысь. Лёк юӧр лоис зэв сьӧкыдӧн салдатлӧн семьялы, ставлы, коді тӧдіс тайӧ югыд мортсӧ. Комиысь роч дагестанеч, збыльысь патриот. Сӧмын миян паметьын коляс сійӧ сӧстӧм руыс, мыйӧн том морт юксис олігас. Колясны и сылӧн подвигъяс, мый Удораса зонка вӧчис миянӧс дорйӧм могысь. Ксения Мишарина, Павел Люлянмин, Данил Логинов, Игорь Данилов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Нюдзпоскаын водзӧ ловзьӧдӧны важ вичко. Сэні уджалісны «Общее дело» проектӧн водзмӧстчысьяс. Найӧ зільӧны ловзьӧдны войвылысь эновтӧм храмъяс. Вӧчӧма зэв уна тор, но медшӧрыс, мый Ен керкаын бара на кылӧ юрбитӧм. Княжпогост районысь юӧртас Павел Королёв. Дзоньтасигӧн уна тор овлӧ. Сідз, вичкосӧ весалігӧн аддзисны сідз шусяна амвон. Сійӧс пуктӧны сарлӧн вратаяс весьтас. Греческӧй кывйысь амвон вуджӧдчысьӧ кыдзи джуджыд либӧ вылыс ин. Выносили всякий мусор деревянный. Петкӧдім лӧп-ёгсӧ да сюрис чугунысь тайӧ кӧртыс, бӧрас гӧгӧрвоим, кытысь сійӧ усьӧма. Перйим мусьыс да сувтӧдім сійӧс важ инас. Таӧдз тані уджаліс кык экспедиция, но зэв на уна тор колӧ вӧчны. Дона быд лун, быд час. В этой экспедиции, конечно, самое главное — Тайӧ экспедицияын колӧ лӧсьӧдны вевтсӧ да бырӧдны ӧткымын мытшӧд, мый тыдовтчисны дзоньтасигӧн. Июльын медводдза экспедициялӧн зілигӧн тані служитісны литургия. Тайӧ вӧлі уна воӧн медводдза юрбитӧм. И со Прокопий Устюжскийлӧн вичкоын куим морт пыртчис. Еже милостив на нынешнее благодарение и мольбу нас, недостойных рабов Твоих, пренебесный Свой жертвенник прияти и благоутробно помиловати нас. Господу помолимся. Господи, помилуй. Радостно, что сегодня нас посетили. Волісны кык вежа ай, Лука да Иннокентий. Татшӧм отсӧг зэв тӧдчана. Ӧд служба дырйи вичкоын сулалігӧн ме гӧгӧрвои, мыйла колӧ вӧчны став та уджсӧ. Вежа ай Иннокентийлӧн кадыс зэв этша. Ӧні сійӧ кыпӧдӧ Луздор районса Сернӧсын эскысьяслы керка. Но та вылӧ видзӧдтӧг сійӧ локтіс Нюдзпоскаӧ служба котыртӧм могысь. Вежа айяс мунісны матӧ 300 километра, медым юрбитны сиктса войтыркӧд. Это возрождение Господь послал из разных мест нашей России, святой России, людей, чтобы они возродили ради того, чтобы вы здесь получали благодать Святого Духа. Прибегая сюда, в это чистое место, намоленное место. Не верится, эта душа поёт. Ме быттьӧ вӧтын, сьӧлӧм вылын зэв долыд. Енмыс ыстіс миянлы тайӧ йӧзсӧ, медым вичкоыс ловзис, мед сійӧ дыр на сулаліс да ышӧдіс бурас йӧзсӧ. Йӧзыс бара на чукӧртчисны вежа инӧ, мый уна во сулаліс эновтӧмӧн. Ӧд буретш юрбитӧм могысь кыпӧдӧны вичкояс. Буретш та могысь вӧчӧны ассьыныс уджсӧ «Общее дело» ӧтмунӧмын водзмӧстчысьяс. Медым важ вичкоясын бара на юргис Енлӧн кыв. Павел Королёв, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Княжпогост район. Ухтаса том олысьяс вермасны пырны «Движение первых» Россияса ӧтмунӧмӧ. Сентябрь 19-ӧд лунӧ 15 часын найӧс виччысьӧны Карчевский нима творчество шӧринын. Пасъя, веськавны сэтчӧ позьӧ 6-сянь 18 арӧсӧдз ныв-зонлы. Шӧринлӧн велӧдысьяс отсаласны тыртны став колана кабала. Им это даёт участие в различных проектах, сменах. Плюс у нас есть наставники, которые помогают в написании их проектов. То есть от них главная идея, горящие глаза. Российское движение детей и молодёжи помогает мне развиваться, смотреть в будущее уверенно, делать свои собственные выводы, свои собственные победы. Я очень много путешествую по стране благодаря этому, так как выигрываю в разных конкурсах. Узнаю, какая профессия подойдёт мне больше и что, как бы, в дальнейшем я буду планировать, как буду смотреть на жизнь. «Движение первых» — тайӧ водзмӧстчысь челядьлӧн ӧтмунӧм. Сідз, Ухтаын котыр заводитіс уджавны 22-ӧд вося мартын. Тайӧ кадӧ том войтыр петкӧдчисны ставроссияса эз нин ӧти фестиваль да конкурсын. Финн-йӧгра войтырлӧн «Туйвеж» кӧкъямысӧд фестиваль помӧ петісны 13 регионысь 66 удж. Видзӧдны позис Сыктывкарын куимлаын, авторъяс петкӧдчисны вит тшупӧдын. Очень много фильмов именно о каком-то конкретном месте, то есть о какой-то деревне, о котором человеку, либо живущему в ней, либо в ней оказавшемуся, захотелось рассказать, поделиться, рассказать миру о том, как эта деревня живёт, какие замечательные люди в ней живут. Финн-йӧгра войтырлӧн «Туйвеж» фестиваль — тайӧ ӧнія киновидзӧдӧм, тайӧ аслыспӧлӧс водзмӧстчӧм, сӧвмӧм. Нимыс сетӧм абу прӧста: «Туйвеж» — рӧдвуж культураяслӧн паныдасьӧм. Медводдзаысь фестиваль муніс 2009-ӧд воын. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын неуна зэрас, шондӧдлас 11 градусӧдз. Интаын зэрласяс да 12 градус шоныд. Усинскын кадӧн-кадӧн зэрас, термометръяс вылын 10 градус шоныд. Печораын луннас зэрласяс да 14 шоныд. Вуктылын зэрыштас, шондӧдлас 17 градусӧдз. Чилимдінын неуна зэрас жӧ да 9 градус шоныд. Ухтаын луннас неуна зэрас, термометръяс вылын 18 шоныд. Косланын зэрласяс, ывла вылын лоӧ 15 шоныд. Мылдінын шондӧдлас 19 градусӧдз. Кулӧмдін да Абъячойын ывла вылын 19 шоныд. Сыктывкарын неуна зэрас да 18 шоныд. И та вылын менам ставыс. Сиа тіянлы бура коллявны шойччан лунъяс.